Nyob zoo thiab Tshaj Mooj. Lub tsev taum no yog koj lub yog? Zoo kawg li. Zoo kawg nkaus li. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Ntawm no yog tij laug Tshaj Mooj Thoj lub tsev na. Tab tom ua tau ib yam qhov uas li uas nej pom ntawm no yom. Tab tom ntiav neeg ua yom, tab tom ua tsis tau laib zoo li qhov nej pom no. Ntawm no yog nyob rau lub zos Nav Huaim, nyob ze rau hauv nroog Phab Xab Vam no na. Kuj nyob tau rau tej qhov chaw kuj xis nyob kawg nkaus thiab yom. Raws li txoj kev uas nej pom mus rau pog nram no yog mus rau Thoob Hais ne yom, mus rau Thoob Hais, mus rau sab Mees Khu yom. Ho los rau sab uas txoj kev mus sab tom no yog mus rau sab Mees Khu, mus rau sab Vias los kuj tau ib yam thiab yom. Yog ntawd kuv coj peb mus saib nyob rau nram no yom, seb tij laug Tshaj Mooj lub tsev los ua tau li cas thiab yom, peb ho mus nrog tus tij laug Tshaj Mooj tham me ntsis thiab. Los peb ho mus saib lawm sab hauv yom, seb Tshaj Mooj lub tsev ua tau li cas yom. No yog lub tsev mov na yom. Los peb mus saib lawm sab nram no thiab, seb zoo li cas na. Yog no kuj tseem tshuav ib lub tiaj dav li no thiab yom. Ub, kuj xis nyob kawg nkaus li na. Ntawm no kuj yog tij laug Tshaj Mooj lub tsev mov na yom. Lub tsev mov no lub tsev loj nyob sab pem zoo tsis tau tiav ib yam qhov uas nej pom na yom. Tus tab tom sawv tom no yog tij laug Tshaj Mooj tus kwv na yom. Ntawd peb pais laus tsev no yom, peb mus nrog, peb yuav mus seb puas ntsib tus tij laug Tshaj Mooj Thoj yom, peb mus nrog nws tham me ntsis thiab. Nyob zoo tij laug Tshaj Mooj. Lub tsev taum no yog koj lub yog? Zoo kawg li. Zoo kawg nkaus li. Zoo kawg mas tab tom ntaus phe das los ua si. Zoo kawg nkaus li mas yom. Kuj pom koj hu nkauj tau neeg nyiam kawg nkaus thiab yom. Ces kuj zoo siab ntau hnub no tau tuaj ntsib koj thiab. Zoo siab ntau hnub no tau tuaj ntsib koj thiab. Xav kom koj hais me ntsis ob peb lus rau hauv no rau koj cov fan txhua leej txhua tus yom. Tsis muaj dab tsi, nkauj ces hais txog ntawm nkauj ces tseem tshuav ntau. Tseem muaj ntxhais nkauj nkauj yuav hu thiab, yuav hu kuv cov nkauj tawm thiab, vim rau qhov tias kuv kuj paub tsis tau hais tias ua li kuv puas hu tas kuv cov nkauj na yom. Kuv cov nkauj los tshuav ntau thiab. Zoo kawg mas. Vaj tse ces ua nyuag dog dig no xwb ces tseem tsis tau txog zoo nyob. Mam ua, mam ua. Ua lam nyob xwb tsis tau paub tias nim no tej no yuav ua tau li cas ntxiv tab sis ntshe yus tiam ces lam nyob no. Zoo kawg mas, maj mam ua. Peb neeg Hmoob ces peb tsis tshua muaj pes tsawg ib yam, maj mam ua ib hnub tso laib qho me ntsis ces yeej zoo kawg na yom, ua ib yam koj no los yeej zoo kawg lawm. Peb neeg Hmoob ces peb poob qab tas zog xwb yom, mab sua tej ua ntej tas peb poob qab tiam sis mas yeej zoo kawg li koj ua li no los yeej zoo kawg, mam ua ib qho ib zus no ces peb kuj mus tau ib ruam thiab yom. Zoo kawg li mas. Li tam sim no nej cov nyob no tshuav tsawg leej xwb? Nyob no ces muab hais los cia txog yeej tsis tshuav coob na. Tshuav peb thaj tsam li tsib rau leej. Tsib rau leej yom. Koj niam koj txiv los ne? Kuv niam kuv txiv ces mus tim sab ub mus Mes Kas tas lawm. Ces tshuav nej cov me nyuam nyob teb chaws no xwb yom. Peb cov me nyuam ces nyuam qhuav muaj plaub tsib leej tsib rau leej. Zoo kawg li mas. Kuj nyob li no los yeej zoo, qhov zoo kawg nkaus yom. Es zoo siab ntau na, hnub no tau tuaj ntsib koj tus ua tij thiab yom. Zoo siab ntau tuaj ntsib koj tus ua tij. Ok, zoo siab ntau tau ntsib koj. Ntau. Ua saum na, ntawm no lawv tab tom ntaus phem das na yom. No kuj yog tej laug tso moo no lub tsev tab tom ntaus phem das li no. Kuj yuav tiav lawm thiab yom. Lawv kuj ntaus li no thiab. Tej zaum ib ob hnub no ces kuj laib lawm thiab yom. Ntawm no yog tij laug tso moo lub tsev yom. Ua tsis tau tiav na, tab tom nteg leeg ua. Ntawm no kuj yog lub tsev mov yom. Li qhov nej pom no, kuj muaj tus ntxhais tuaj nyob qhov no thiab yom. Peb mus nrog tus me nyuam hluas nkauj no tham na. Nyob zoo no. Koj lub npe hu cas? Npauj Kub yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj. Nyob qhov twg? Nyob hauv no los? Nyob hauv no lub zos hu cas na? Nyob lub zos hu cas na hauv no? Ok, zoo kawg li. Koj tuaj dab tsi ntawm no? Ua nam rau leej twg os? Ua nam rau leej twg? Tso moo yom. Ua nam dab tsi na, hu nkauj los ua nam os? Nam dab los? Koj tus nam ej ntag los los yog li cas? Kuv pom koj es hu nkauj rau hauv tib tso moo tshooj YouTube thiab puas yog? Koj kuj hu nkauj rau tib tso moo thiab? Zoo kawg nkaus li, kuv pom koj hu nkauj kuj hu tau zoo kawg thiab yom, suab qab zib kawg nkaus li. Zoo kawg mas kuj nyiam mloog kawg nkaus thiab na yom, koj cov nkauj yeej hu tau zoo kawg nkaus thiab yom. Koj tuaj pab hu rau tib tso moo xwb los yog tib tso moo los muab li cas rau koj thiab? Kuj tseem tsis tau paub tias phooj ywg yuav caum coob npaum li cas ces kuj tseem hu dog dig tej rau nws xwb thiab. Yom, zoo kawg nkaus mas kav tsij rau siab hu no, koj yeej hu tau zoo kawg nkaus thiab yom. Zoo kav tsij hu peb mam li pab txhawb nqa tom qab thiab yom. Koj puas muaj ob peb lus yuav hais rau koj cov fan sawv daws thiab? Kuj tsis muaj dab tsi tab sis mas hais rau cov phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube no yom. Yog tias leej twg ho pom los kuj ho pab txhawb nqa Tso Moo Thoj YouTube thiab kuj ho pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej thiab kuj yuav ua kom ntau txoj rau cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab. Tus twg ho tsis zoo, hu tau tsis zoo los qhia thiab kom kuj ho paub ua ntxiv. Yom, zoo kawg nkaus mas yeej pom koj hu nkauj yeej zoo kawg nkaus li yom. Kuj zoo siab ntau hnub no tau tuaj ntsib koj thiab yom. Zoo siab ntau kawg nkaus na, tau tuaj ntsib koj ntawm no thiab. Yuav ua tsaug ntau na. Nyob rau sab hauv no kuj tau li no lawm thiab yom, tiam sis nyob rau sab hauv ces tab tom ntaus phem das yom. Koj vaj tsib taug dav fo no xwb nawb. Thiab Tso Moo nws kuj nyob tau kho siab kawg nkaus thiab yom, thiab vaj tse no kuj xis nyob kawg nkaus li. Ces peb los sib ntsib no xwb, tsuas thov kom ib tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video na.